Apa! Nå, tassa ullumikkut tallimanngorneq. Ilaa Noah? Noah immaqa tamussertilaarutsigu aat nerisilaarlugu. Tallimanngornersiulaarniassaaq aamma. Ilaa. Taava una immaqa qamilaariarlugu ilaa una torraanermut Noah illorsuaraa una boblegasiit qabut qamittaramik. Ilaa, hej. Ilassivaasi. Aanakasi. Noahkkulluunniit. Noah tamussilaarniarit ilaa. Takuuk. Nalunnginnamiuk nerilerluni. Qummukariikatappoq. Tassa uku nerisarpai. Taava immaqa ilissi aamma arlaat uummasuuteqarsimassaasi nerisittarlugillu. Pingaaruteqarami nerisittarnissaat. Nerinngikkunimmi perlilissagami ilaa. Soorlu ilissi aamma namminiikkuluk perlileraangassi nerisartusi. Aana, Noah nererujoorpoq. Eqqissiivilluni tamusseqqaalaarniarli. Taava nerereerpat ikeqqikkumaarpagut qaputit taakkua ilaa. Nå, taava tassa ullumikkut immaqami allalaarutsigu ulloq. Immaqa allattalertuugutsigu massakkut. Immaqa aappaluttoq ullumikkut atussavara. Tassa ullumikkut oktoberip tallimaat. 5. oktober 2018. Ila kikkummita inuuissiortarpat oktoberip tallimaani? Inuuissiorlusi isiginnaassagaluarussi pilluaritsi. Noahlu uagut marluulluta pilluaqquassi. Ila. Imaluunniit aamma nalunngisaqarsimassaasi ulloq taanna inuuissiortartut. Imaluunniit nammineq ilissi oktoberimi inuuissiortarlusi. Ullaaq itserama qiungajallunga apisimalluni qaqortuinnanngorsimasoq qaqqat. Tassa ila aamma oktoberip ukialernerup ilisarnaatigigamiuk nillertikkiartuaarnera. Taamaammat pingaaruteqarpoq aamma massakkut nillertinnerulaalernerani oqorsalaarlusi immaqa støvli oqornerulaat, kavaja oqornerulaat, nasalerlusilu ila. Taamaammat anissagaangassi aamma oqorsarluartassaasi. Nuffaseqinaasi. Ila. Taavaana ila tallimanngornikkut paasisassarsiortarpugut. Taavaana uanga ullumikkut eqqarsarlunga immaqa nillertilaarnikuugami, immaqa allatulaaq sammisaqalaarluta immaqa atuffakkussi. Aat, ila. Taava atuffatsereerussi ilanngutassiisussamma ilanngutassiulaarumaarput ullumikkummita kikkut ilanngutassiissappat. Pissanganaq. Atuffatissavassi, ila. Eqqissiivillusi ingillusi. Tusarnaarujuuginnassaasi, ila. Noah, aamma illit tusarnaassaatit, tamassorujuutigalutit ajunngilaq. Ullumikkut atuagassara. Raatiukkut aamma eqqaalaarnikuuara tassa Nikkuliina. Nikkuliinagooq tassa Nina Spohr Kreutzmannip immaqa iluamik ingillualaariarlunga ila. Taava iluamik ingeriarluta taava atuarujussuassavarput. Ila una issiaveerannguarput, issiaveerannguara iluarnermut. Taava nillilaarami una atilaariarlugu. Taava tassa Nikkuliina. Qanorooq. Qanorooq, qanorooq. Ukua quppilaariarlugit. Noah aamma illit tusarnaarpit? Tusarnaassaatit ila. Imaappoq tassagooq Nina Spohr Kreutzmann aamma Nina Spohr Kreutzmannip atuakkiarivaa. Atuakkiorfik 2001-imi ikiortigalugu titartaasoq atuakkiortorlu tassa Nina Spohr Kreutzmann kalaallisuunngortitsisoq Nukaaraq Eugenius aaqqissuisoq Atuakkiorfik A/S 2001-imi saqqummersisimavaat una Nikkuliina. Imaassinnaavoq arlassi atuareernikuusimagaa, kisianni taamaakkaluartoq nuannernermut, nuannerami atuassavarput. Ila. Taava imannguaq aallartippoq. Aana Nikkuliina angajunilu Christina. Nikkuliinakkut aamma anaanaqarput, taanna anaanamik taaginnartarpaat. Taamanikkut Nikkuliina atuarfimmi ukaliusami atualeqqaalerami assut nuannaarpoq tulluusimaarlunilu. Kalaallisoorpoq angajumi Christinap atualeqqaarami kalaallisuui atorlugit. Aamma nutaamik atuagaasivittaarsimavoq aqerluusaasivillu kusaantariit. Atuarfiup pisortaa sivisuupilupilussuarmik oqalugiarpoq. Atualeqqaat angajoqqaavilu nipaalluinnarlutik tusarnaarput. Angajoqqaavi pissangaruttoramik soorlu aamma atualeqqaalersut. Nikkuliina taama nipaatsigineq ajormat anaanaata ippigalugu qiviallattaarpaa ajunnginnersoq takuniarlugu. Kisianni Nikkuliina issiavimmi nipaalluinnarluni issiavoq. Nissunilu issakatsiarterujoorlugit meeqqat allat isiginnaarlugit. Soorlumi eqqarsaateqartorujussuaq. Taava oqaaseqartut naammassimmata Nikkuliina atuaqatitaanilu iniminukarput. Angajoqqaavi inip silataani utaqqisitaagallarput. Angajoqqaat ilarpassuisa taamanikkut atuartuugallarnertik eqqarsaatigigunarpaat inip silataani utaqqitillutik. Immaqami ilaasa ilinniartitsisumit anisitaaneq aamma misigisimassavaat. Meeqqat aniammata tamarmik angerlakaapput kaffisortitsissallutik. Aamma Nikkuliinakkunni qaaqqusipput kaffisortoqanngilarli. Tassunga taarsiullugu inuit isertut kissartunik nerripput. Ilalumi nerrittoqaqaaq aamma Nikkuliina tunissuteqaaq. Aqerluusarpassuit, piiaaterpassuit, aamma qalipaaterpassuit. Ullorsiorluaqaat. Aqaguani ullaakkut Nikkuliina iluamik atuariartortussaavoq. Christinap nukkani atuagaasivianik piareersaaqatigaa. Christinami 3. klassimi atuartuuvoq, nalunngilaalu atuagaasivik qanoq immerneqassanersoq. Anaanap taquassaanik angisoorujussuarnik sanaassimavai. Angeruttormata Nikkuliinap Christinallu atuagaasivitsik iluarsaateqqittariaqarpaat inissaqartikkumallugit. Allaat Nikkuliinap atuagaasivianiittussaagaluit aqerluusarpassuit, piiaaterpassuit, qalipaatissarpassuillu inissaarupput. Taamaallaat aqerluusaasivik taqussallu kisimik atuagaasiviani inissaqarput. Immaqami aamma atuagartaassaat amerlanngikkunik angivallaaratillu inissaqarsinnaassapput. Taamaattumik anaanaat aalajangerpoq mikinerusumik taqualiuttalerniarlugit. Taava busserlutik atuariartornissaminnut piareersartullu Nikkuliina oqariasaarpoq nammineq atuariartorniarani. Taava suniaravit, anaanap aperaa. Meeqqerivimmukarusuppunga, Nikkuliina akivoq. Tassa atuartoorusukkunnaareerpit, anaana tupassimalluni apereqqippoq. Aappi, Nikkuliina nateq sakkortuumik tukiutigalugu assut kamassimarpasilluni akivoq. Anaanap Nikkuliina oqaluuppaa ulloq ataasiinnaq atuartoqarsinnaanngitsoq. Taamaakkaluarpammi ilikkartoqarnavianngilaq. Atuarfimmi kisitsineq, atuarneq aamma allanneq ilinniarneqartarput. Tamakku tamaasa ulloq ataasiinnaq atorlugu ilikkarneqarneq ajorput. Anaana oqarpoq: Nikkuliinali pisassaanngilaq. Naamik, atuariartorusunngilanga. Naggataatigut kiisa anaanap Nikkuliinap neriorsorpaa atuarfimmut ilaginiarlugu. Bussit unittarfiata tungaanut anaanap Nikkuliina nusukarlugu ingerlasariaqarput. Sanianilu Kristina atuarfik pillugu oqaluttuussivoq: Ila, anitsiaraangatta pinnguaqatigiittassaagut, Kristina oqarpoq nangillunilu. Aamma qinngasarneqaraangavit uannut oqaatigiinnartassavatit. Anaana, shh. Anaana nipangersaavoq. Eqqarsarlunilu Kristina oqaluttuaqqissagaluarpat Nikkuliina bussimut ikitinnaviarnagu. Qujanartumilli Nikkuliina eqqissisimanerusutut isikkoqalerpoq. Kiisami atuarfimmut apuupput. Kristina arpaannaq atuariartupallappoq, anaanap Nikkuliinakkut inaannut kasuttorput. Matu ammariaramiuk ilinniartitsisuat aperaa Nikkuliina atuarnerani ilagilaarsinnaanerlugu. Meeqqat tamarmik alapernaallutik anaana qiviarpaat. Anaanap Nikkuliina iseqatiginiarlugu tunumut saakkaluarami taamak peqaraluanngilaq. Ilinniartitsisup anaanallu Nikkuliina ujalerpaat. Aarimmi taaka iikkamut talilluni ittoorpaseqaluni nikorfavoq. Atuaqatini aatsaat iserfigai anaanami neriorsormani unnukkut nerererunik sikutorumaartut. Niviarsiaqqat ilaata eqqaanut Nikkuliina ingippoq. Sivitsorianngitsorlu anaanani puigorikatappaa. Taava anaanaa inimiit nipaarsaarluni aniartulerami Nikkuliina aalateriffigaa. Nikkuliina nuannaarpaseqaluni akillunilu aalaterivoq. Aali atuariartorusunngikkaluarluni massakkut atuarfimmut pigami. Ima qujanartumik, ima niviarsiarunngooq ornikkami, taava qujanartumik anaanaminut unganani ila. Taava qanoruna nangeqqissavarput. Kristina ullaakkut iteqqaartuaannarpoq. Iteraangamilu Nikkuliina itersarsinnarlugu anaanap siniffianut kissassimaariartortarput. Ullaat ilaanni anaana iteqqaarpoq uffalerlunilu, eqqarsarluni naammassiguni panini itersarniarlugit. Suli naammassinngitsoq Kristina uffarfimmut iserpoq assut uernarpasilluni. Kristina quiniarlunilu ingimmat anaanap godmorgenerpaa. Godmorgen. Kristina nipikitsumik akivoq: Godmorgen. Kingunitsiannguali assut nipituumik oqarpallappoq: Anaana! Anaanap niaqqunni assiaqutamiit anillatsippaa akillunilu: Sunaana? Truusikka piinngitsoorsimavakka. Sunaaffa Kristina ima uernarsimatigaaq allaat quilerami truusini peerniarlugit puigorsimallugit. Anaana illalermat aamma Kristina ilaaqutiinnalerpoq, illalerput, illalerput. Ima illartigaat allaat Nikkuliina itertillugu. Nikkuliina uisanngingajalluni uffarfimmut anillakkami aamma illaqataalerpoq. Ullut tamaasa taama ingasatsigisumik uffarfimmi illartoqartanngikkaluarpoq. Bussit tungaanut ingiaqatigiillutik ingerlatillutik imminut qiviarlutillu pingasukasiullutik illakusulerput. Aatsaannguaq alarmi appikkami tassagu isumaqartoq ilaa. Ilanngutassiisussat ilanngutassiilersut. Wow. Ja, kikkummita ila ilanngutassiissappat. Tassa Nikkuliina nangeqqikkumaarparput. Ila massakkut tassa uunga killippugut, ullaakkut anaana uffartoq, nivissat marluk taakku qatanngutigiit Kristinakkut Nikkulinalu eqiasulaarlutik, illaqatigiilaarlutik pingasullutik atuarfimmut aallarput. Taava tallimanngorpat tulliani nangeqqikkumaarparput. Ila. Noah, qanoq ippa taanna massakkut atuagarput? Aa? Aa, malinnaaqqissaarluni aana tusarnaarujoorpoq. Ila nuanneq. Nangeqqikkumaarparput ila tallimanngorpat. Taava, tassa. Ilanngutassiisartussaagassi aamma ila. Piumagaangassi soorunami. Tassa periarfissaqarassi tallimanngornikkut ilissinnguit meeqqat ilanngutassiisinnaallusi. Assinnguamik nassiusserusukkussi oqaasertalilaarlugu qanoq ateqarpisi, sumi meeqqerivimmiittarpisi imaluunniit atuartarpisi, qatannguteqarussi qassinik qatannguteqarpisi, nunaqarfissinni illoqarfissinniluunniit sulerisarpisi? Soorlu meeqqerivimmiikkussi meeraqatigiit qassiuisi, kina kammaginerpaavisiuk, assigiinngitsorpassuillu. Ila. Taava eqqaamallugu ila. Nassiussigussi uannut Noahmullu ukuninnga pisinnaagassi. CD. Imaattoq. Qiimalluni nuan. 60-ikkut, 70-ikkullu, aamma 80-ikkunni meeqqat erinarsuutaat. Taava nipilersukkat 35-upput. Nuannerunartorujussuuvoq tassa nassiussigaangassi uannut Noahmullu. Taakku pinnariarlusi uuminnga aamma tujuuluaqqamik. Taamaammat tassa nassiussisarniarissi ilaa aamma takusarniassavaasi uagut Noahlu takullusi kinaanersusi aamma illoqarfinninngaanneersut allat meeqqat. Nunaqarfinninngaanneersut, illoqarfinninngaanneersullu takuniassavaasi kinaavisi sulerisarpisi illoqarfissinni ilaa. Taamaammat nassiussisassaasi. Taava, tassa ullumikkut ilanngutassiisussat kikkuuppammita. Aana siulleq assinnguanuivoq massakkut. Ai, inequnna ilaa. Tassa taannagooq niviarsiarannguaq. Taava qanoq ateqarpa? Aana Nielsine Jakobsen Nielsenimik ateqarpunga. Sisamanik ukioqarpunga, novembarimi tallimanik ukioqalissuunga. Uummannami najugaqarpunga, Inngerummi fritidshjemmimiittarpunga, aneertarpugut amiisarpunga, angerlaraangama nukanga ilagisarpara, isiginnaartarpassi nuannarivassi. Illorput tungujortuuvoq, trampolinaqarpunga, aamma asasakkunnut pulaartarpunga. Qaarsunnut umiatsiartarpugut. Ai, Nielsine Jakobsen Nielsen. Qujanarujussuaq assinnguamut nassiussannut. Inequnartutit. Takkunuua, aanaarakasik. Ai, iluapajuk tullut. Imaallaat aamma Noahp takuaat. Ila. Taali torrak, tassa ukuninnga nassikkumaarpatsigit pikkoreqaatit qujanarujussuarlu nassiussannut. Taava tassa. Naggataaq ullumikkut angumerisinnaasarput ila. Aana takoriarsiuk filmiliornikuugami. Uanga ateqarpunga Miila, imaattoq nalliuttarpunga juulliaqqami, juulimaaq, imaattoq qanormaa taavalu qanormaa, ateqarpa Nissiaqqat taavalu nalliuttarpakka taava atuarfimmi atuartarpunga. Taava aamma aakku nuannarisakka Mickey Mouse. Tassa uanga suut taavalu Ariel. Taava aakku pinnguani nuannarinerpaasakka. Taava aamma qanormaa palatsertarpunga aallarteqqammerpunga hiphopimi. Nuannarinngilatit. Torrangaaramik aamma inissititerlugit nuannaartorinerpaasitit aamma imaallaat uagut Noahlu marluulluta takuarput suut nuannarinerit. Meeqqallu allat. Hiphoppertarlutillu, juulliaqqami inuuissiortarlutit. Wow. Torrak, qujanarujussuaq, nassikkumaarpatsigit. Pikkoreqaasi nassiussisut, nuanneq, nuannarinnillusi aamma malinnaallusi isiginnaartaratsigut Noahlu marluulluta silarsuaqqatsinni. Taali, nuan. Ila Noah. Ja, taava una ikilaarlaragooq nuannisarneruniassaaq immaqa quinalaarluni una ikikkaanni. Noah, piareerpit? En, to, tre, nu. Åh, der. Taali. Taava tassa ullumikkut naammassinialissaagut. Tallimanngornermi neriuppunga weekendisiorluakutsorumaartusi ilaa. Eqqaamallugulu oqartarpunga aamma unnugu kigutigissalerusi iluamik kigutigissarluassagassi soorlu immaqa mamakujuttularsimagussi arlaatigut, mamakujuttunik sukkoqalaartunik nerisimagussi ilaa tassami tallimanngornermi taamaakkajuttaratta. Ilaa Noah. Taamaammat kigutigissarluarlusi. Ilaa. Ataasinngorpat takoqqissaagut ilaa. Noah, baajerniakkit. Bye bye.